Ils tgauns da proteziun da montaneras han un'incumbenza importanta. Els protegen las nursas contra animals da rapina. En il Grischun sco cantun turistiche da montagna vegnan fatgas autas pretensiuns als tgauns. L'agricultura stat davant grandes sfidas. En il Grischun avainus ina gronda economia d'Alp, vuol dir ils animals da nits pascoleschen libremein sin las Alps. Là viven sper las nursas, urs e lufs cerver. Per quai stuainus protegen nos animals. Sin il Calanda viva ina gronda roccia lufs che agi ils ultims ons en media 5 pitchens. Dappertut en il cantun stoi venir fatg quint con lufs singuls. Ils tgauns protegen lur montanera 24 uras per di da tut aura. Sin il Calanda podainus proteger da pi imper ons 7 cossas en in territori fitch grond. Per quai n'ai da na gins dons durant las ultimas alpegiadas. Tgauns da proteziun da montaneras observan fitch precis che curra e passa enturn lur scossa. Els protegen lur nursas vehementamain contra esters. Per viandants o ciclists da montagna che scontran in a montanera valen per quai reglas da comportament importantes. Falls man so eine Herde mit Herdenschutzhunden antrifft, ist es wichtig, dass man Abstand haltet als erstes. Shin scontra in a tala montanera che ven cirada din ciaun da proteziun esi important da tegnar distanza perché ils ciauns haien temp da giudiciar l'uman. En il cas ideal ponin scuncir questa montanera. Se la senda maina però tras la scossa, stonins reducir il tempo, venir giù dal velo e camminar en peda currer. En il mender cas, schil ciaun da proteziun na ceda bec, stonins returnar. Es kann sein, dass die Hunde einem nicht durchlassen, weil sie die Herde dort an dem Punkt beschützen wollen. Dann muss man halt umkehren. Jan Boner cuseglia ed instruescha purs che volessan in ciaun da proteziun per lur animals. La scolaziun dura fin 2 ons. Ein wesentlicher zentraler Aspekt. Un aspect central è il liom con ils animals da nits perché il ciaun defendia ses animals. In auter aspect è il comportament envers ils umans. Il ciaun ven rendi familiar con ufans, ma con ciclists da montagna. Suenter in a scolaziun din onemez vegna il zurdà al managi responsabel. Il managi da scolaziun e d'allevament surven da ners della Confederaziun per questa scolaziun. Uscia poi il pur comprar in ciaun scolà completamain per mo 1500 francs. 500 Franken für einen fertig ausgebildeten Hund. En il Grischun perciren actualmein 50 ciauns da proteziun lur montaneras e min ciaun vegnan vitiers novs.